Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ ахьааҩнала игылоуп адныҳәаларатә ӡы. Абас ала ашкол хәыҷқәа рырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит ирбо аџьабаа азы. Ада Ҭарԥҳа аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәар рылҭоит ари ашкол аҿы. Иааидкыланы лара рҵаҩыс аус луеит 45 шықәса. Лара лажәақәа рыла, дхәыҷы аахыс бзиа илбон ари азанааҭ. Ари зегьы са сыԥсҭазаароуп, схы здыруа сыҟоижьҭеи аус зуеит, 45 шықәса ашкол аҟан. Исылшо ала схатәы бызшәа абзиабара сара исымаз, убри рыла сааӡап ҳәа сҭахуп аҿар, ҳхәыҷқәа, ҳаԥсацәа рхәыҷқәа, егьырҭ амилаҭқәагьы. Уажәы 12 шықәса ҵуеит абри ашкол аҟан сыҟоижьҭеи. Арҭ даҽа милаҭуп, нас, аурыс дуҭахума, аерманы дуҭахума, аха убырҭгьы ҳбызшәа пату ақәырҵо, иҩуа, иаԥхьо, Аԥсны ишынхо рдыруа, агәыблра рыман, абри ҳара ҳаззықәԥо даргьы ргәаҿы ҷыдарак сыздырҵозар, исызнагозар ҳәа ргәаҟынӡа абри хықәкыс исымоуп. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа ари ашкол ахь дымҩахыҵит, араҟа аус зуа арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит, рнапы злаку аус аҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьеишьеит. Ԥсуала, ԥсуаҵас, аԥсшәа ҵаны, аҵара ду ҵаны, убырҭ аужәжьыр, сара ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьагьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәыџьабаа дууп, ирацәоуп, здыруеит, аманшәалара шәусқәа рҿы. Иҭабуп даараӡа иахьа шәахьаҳҭааз, даара ҳахаҵгылоит шәааира араҟа, иҳадышәныҳәалеит, гәахәарыла иҳадаҳкылеит шәааира. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, шәусушьа ҳацклаԥшуеит, арҵаҩцәа усоуп ҳшыҟоу. Аԥсны ԥхьаҟа ижәгароуп, ҳҵарадырра изшәырҳароуп, убраҟа ҳара насгьы ԥышәа хәыҷык измоу иахьынӡаҳалшо адгылара шәаҳҭоит. Инал Габлиа ашкол анапхгара дрызҵааит уадаҩрақәас ирымоу атәы, аҵараиурҭа аусзуҩцәеи иареи рыгәҭакқәа еибырҳәеит. Анаҩс аминистр Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ даҭааит, арҵаҩцәа рымш рыдныҳәало иазгәеиҭеит ахәыҷқәа рааӡара знапы иану арҵаҩцәа рус акыр шаҵанакуа аԥхьаҟа рхаҭара ашьақәгылараҿы. Арҵаҩымш, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, аманшәалара, ақәҿиарақәа, агәалаҟазаара бзиа, агәамч. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 800-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа, иахьатәи амш азы 140-ҩык ныҟәаӡом ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Лиана Цкәуаԥҳа. Лара лажәақәа рыла, есыҽны аҭагылазаашьа иацклаԥшуеит. Иара убасгьы иазгәалҭеит рҵаратә процесс иаԥынгыло ауадаҩрақәа хымԥада ишыҟоу, илҳәеит ашкол ахыбра акры шахыҵуа, акапиталтә ремонт шаҭаху. Аҭоурых арҵаҩы, ахәбатәи акласс анапхгаҩы Баҭал Гогиа иҳәеит аурокқәа рымҩаԥгаразы акласстә уадақәа шырзымхо. Аԥхьатәи ахԥа урокқәа ҟаҳҵоит, убри нахыс акласс ҳаԥшаар акәхоит. Аҭыԥ шәымаӡам? Аҭыԥ ҳамаӡам. Иахьа класск ԥшааны, нас арҵаҩы дыԥшааны, схәыҷқәа аурок ахьрымоу убра иназгароуп. Убри аламҭала азыҳәан ҳжурналгьы мыӡуа, ахәыҷқәа рышәҟәқәа мыӡуа, абас ҳаилаҭыруа иахьа. Классқәоуп ишәҭаху? Классқәоуп иаҳҭаху, уажәраанӡа ирҳәан еиԥш, иаауп иахьа иҟауҵаша аҭыԥ. Ҳдепутатгьы ҳиацәажәан, сшәыцхраауеит иҳәеит. Управление образования ала ашәҟәы ҩны, администрациа хадараҿы ҳнеины абри ҳазҵаара аус шьҭаҳхырц ҳгәы иҭоуп. Цхыраара ҳақәышәзааҵозар, адунеи азна иҭабуп ҳәа шәаҳәон. Инал Габлиа арҵаҩцәа ақәиргәыӷит ашәҟәқәа рзы ауадаҩрақәа шыҟамло, иҳәеит иаарласны ишроуа Урыстәыла иҭрыжьуа ара аҵара зларҵо арҵагатә шәҟәқәа. Аҵара аминистр акласс уадақәа рҭагылазаашьеи аурокқәа шымҩаԥысуа игәеиҭеит. Зита Бигәааԥҳа аиҵбыратәи аклассқәа дрырҵаҩуп, иахьа аурок ахь иааиз хҩык роуп, дара илыдырныҳәалеит ари амш. Сара иахьа шьыжьӡа сырҵаҩы илыдысныҳәалеит арҵаҩцәа рымш ҳәа. Илзеиӷьасшьоит лгәы бзиа, лхы бзиа дҟалааит. Зита Бигәааԥҳа илҳәоит ари аус бзиа иумбакәа аныҟәгара шыуадаҩу, лажәақәа рыла, лус алҵшәа анылбо лгәы еизҳауеит. Сара сзанааҭ снапы алакуижьҭеи 32, 35 шықәса ҵуеит. Ажәаҳәарада бзиа ибаны, исҭахны, абас еиԥш сызҿу усуп. Зны-зынлагьы убыс еиԥш иааҟалоит, иаасыдыххылоит, сааҟәыҵып, ушьҭа сааԥсара сыхьӡеима сҳәо аҟынӡа, аха исызкажьӡом заап сҳәоит, избан акәзар, исҭахуп, исҭахны саҿуп, бзиа избоит, исҭахуп шьжьымҭан ахәыҷқәеи сареи ҳанеиԥыло, ҳанеиԥырҵуа, ҳагәхьааибаганы ҳанеибабо, сылҵшәа збоит насгьы. Абри иахьа зҵаарак иадамхаргьы иӡбаны, еилыркааны, рыла схыԥшыланы ианызба, абри сааԥсара зегьы-зегьы аасыхгоит, сгәы рҭынчны, убыс еиԥш аҩныҟа сцоит. Ауаҩы раԥхьатәи адыррақәа ахьиоуа ашкол аҿоуп, арҵаҩы адыррақәа рнаҩсангьы иуиҭоит абжьгарақәа, иулаиааӡоит аҟазшьа бзиақәа. Зџьабаа хәашьара уадаҩу арҵаҩцәа досу ҳаԥсҭазаараҿы рхатә ҭыԥ ааныркылоит. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.